Apan mamlam. Apan. Apan Josus. Apan. Apa mamlam? Apa mamlam? Apa mamlam bu? Cho được phong đi được không? Bây giờ cho mamlam. Bây giờ cho mamlam đã được chân. Đã được chân lẹ kìa. Đã được chân lẹ kìa. Đã được chân lẹ kìa. Mamlam apa belum? Apa mamlam? Alright. Baba wetu na manda dia tandawazi. Katika malika Yesu wa Nazareti. Spirit kama mamlam. Esala kulo mtu. Siacha Mungu. Siacha Mungu. Baba wetu na manda lo mtu mnamvuti tota valile kuena tena bulu. Makabuyiswa namhlanje. Makabuyiswa namhlanje. Makabuyiswa namhlanje. In the name of Jesus. Mama matotolo fu. Baba na ilo na moitore ngomlilo. Baba na ilo na kolokobetu na matlangomlilo. Baba na ilo na ngomlilo. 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 Baba Thixo, Baba. Makabanjwe naye, makabanjwe. Thatumlilo. Ungene eswini ku. Uhamba umzimba wakho wonke. Ngegama lika Yesu Kristu waseNazaretha. Baba ndiyathandaza. Lo mzimba Thixo mawubuyiswe namhlanje. Baba namandla Baba naye lona uNkulunkulu wethu othandekayo. Ubani beka izandla zami phezu kwakhe. Whatever spirit ebesihlela pha siyatsha. Siyanyibilika ngoba. Siyanyibilika. Nangoko ke uhambe emathanjeni akho uqala inyawo ujonga kwenye usamatholweni uyahlala nangoko esiteni nangoko ebamba umzimba wakho nangoko ebanje umzimba wakho thatha umlilo uyangena emzimbeni uyangena kulo mzimba umlilo. Babona amandla ndiyathandaza izwi lakho uNkulunkulu litsho sobeka izandla kawo ngokutshiya makhululeke lo mzimba makhululeke awulambe Thixo wethu izinto ezigciniswapha lezifakwe kulo mzimba ziyatsha in the name of Jesus. Bawona amandla Baba naye lona uNkulunkulu wethu othandekayo. Amandla omlilo wakho abambe lona uNkulunkulu wethu othandekayo. Makabanjwe njengamanje. In the name of Jesus. Baba naye lona moyingcwele. Baba naye lona uNkulunkulu. In Jesus name. Bawona amandla Baba naye lona uNkulunkulu. Namhlanje Nkosi must be the last day la ithandazelwa khona egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha. Ngiyathandaza Thixo wethu namandla magesha nosakhelo nolokwanda bahlele emzimbeni abahambe namhlanje abakuyeke manje mntana namhlanje abakuyeke namhlanje kwanele manje namhlanje likhulu ingumangaliso imisebenzi Ositibo Soma Umutali wenhlanga Umutali wenhlanga Mikhulu
Umthali wenhlanga, umthali wenhlanga, mikhulu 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 ikuba mabali iso imisebenzi Isandla sibiza umlilo bakufika bese kusisho iwe khanda mikhulu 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 mabali iso imisebenzi Yes,